Ara ithum rākazang hiwui vang kachungkha ningshiya, ithum hili, Kamjong hili. Kamjong hili ki thāda yangsangmida, chukhamachut leimida, concern leimida, ayarwuina kachungkha rai, achungthang ithumna hophoda tharli, yo, ithumva shenglāk eina hāngra, Tangkhulwui forum leihaira. Chilakha Tangkhul forum wui response khikhala masamphang, ithum March wui eina haophokda awungana, Kamjongwui awungana thānlaga ithum hili ishi khalattana run sālaga, gate lila kachungkha gate la sāsanglaga ithum kachungkha sārāhaira sai. Ishi khalattala maringrarluithu, chiwui atam chili, ai, forum kasem darkar sāhaira, ithum local committee la darkar sāhaira jida, ishi semlaga kachāng akhala makāranga. Chi ithum semlaga aja manage sāda khalei atam hili ma, ithum hili kazāt zākashi rairei thāda rāhaoda ithum chi ngasungkhavai vangda ithum semda khaleina. Arui ithum hi, ithumwui forum, district headquarter hiwui forum hi government shong einala khangachonla maleimana. Hili leida khaleiya local hina NRGS na kha contribute sāmi, kaikhana kateoteo sāmana khami ye, chibing china manage sāda khaleina. Hophoda tharli ishina, arui hi ishiwui community quarantine center hili, arui 53 chi khaleida lei. 55 na da hānga, kaji iwuili khongva 53 na. Chieina ishiwuili ungzangki kaji 200 shikha lei, iva hi rāda khaleibingla hāngla 200 shikha hi ishi community, ithum local na phungda khalei hi, local na phungki kaji mi 200 14 days li miki kajina, hi ithum local na ngarānda khaleina. Hiwui alungli ayarwui einala, ayarla, Hanthothalla kharāmiya, matailāk eina ringkaphā pava, ishi kathāda hi manage sāphoksi khala kaji atam hili, ishi Kamjongwui ADC Ramshangna, oh, nashi haophokpai do. Sām bag tharā, half bag tharā, ishili khangarāmi. Ringphā ishi chieina sāmwui vang ungkhanamna. To phāhaira, ringphāhaira, ishi haophoklaga, akhavābingli pomanlaga sāsa kaji atamli, nodal officer, Reso Hungyo, Thanmi Hungyo. Ana, inala mira, nashimang kaphung choda jihaoda. Nashimang kaphung choda jihaoda. Anala bag tharā hi ishili rāmi luishit kajina. Chieina ishi sām hi arui hi chithā pamlei. Chieina ishi Zisho Longphangna. Zisho Longphangnala sām khuirāmi, dal la khuirāmi, chiya. Chieina hili matailāk kahai Ronnie, tālāk kahai Kamjongwui eina Ronnie wui einala ithumli hararla, alula da khuirālaga ithum arui hi, chieina ishi community quarantine hi ithum run sāda khaleina. Kachungkha ningshiya, aruila, hai nathum kasā kapai leiakha ithumli hānglu, ithumla sākapai sāra kajina. Kha aruiva arui hāngda khalei. Chithāda ithum manage sāda lei. Pheisā shong chiakha, aya awungana thānlaga, ithum NRGS wui teokha pheisā samphangli card holder bingwui eina scheme khai samphang chi awungana aida hi ithumwui local li rāshokla, ishi headquarter mi maningla ayarwuila rāda lei, homhaivaiya. Pheisā hi kha katat khuilaga da NRGS wui ot kasāwui aman chi, job card holder bingwui kha katat khuilaga ishili committee li. Chi shinada ithum kashok kazang hili, ithumna pheisāwui pongli chithāda maintain sālaga, aja ishi COVID-19 hi sungkhavai ishi committee forum naoli semkālaga ringda khaleina. Hi semkāmanleilaga ithum khi sāvāsi khala da makathei atam hili, aja hi arui chithei kahaiya, ishi Tangkhul Naga Long President na thānlaga ithumli khi tamchitheingai khala, ithumli khi hāngsāngai khala da rāda khaleina. Hi kachungkha ringphāi da ithumla ringphāda leira. Hi ithumwui rairei kahaka akhana hi ithum. Aja hi rai hi kateo rai maningmana, ngachee ngachamlāk kahaiya, Tangkhul shimit kapaiya, ithumna care makhuiakha shimit haokapaiya, kazāt akhana, da hi ngasharlaga ithum ringpai khavaiwui vang, aja TNA President na thān kala Tangkhul Medical Association bingla rāzang, doctor bing zangserlaga ithumli khi sākha phāra, kathāda ithum kazāt hiwui eina ngakhuishapra, kazāt hili ithum kathāda rai ngararra khala kaji hi tamchithei khavaiwui vang, kharā hi kachungkha ningshi, athumna khuirākhami chili ithum makahaomana, kha ithumnava hi rai hi yuikhavai pangshap hi leikhala da ithumli tamkachithei hi, ithumva kannalāk kahaina da khuilu. Ithum katongkhana athumna tamkachithei chi nganātit khuilaga ithumwui ram hi, ithumwui area, ithum yurchāt hi kānkhui khavai sāsa, athumwui hi, athumli arui aming eina mahāngmisālala, athum ava kharā chili thāda ithum hāngthukmansa, ningchunglāk kahai maningmana, ithum ashama kashok zangla interaction kathāla da khuingarumlaga samphang khavai sāsa, ina atam sāngda makhuiluike, kha iva ningshilāka kaji hāngke, saikorana aja ithumli concern leikha rāmida khalei saikora hiwui vang ithum akha chi apāng kapharum so. Ningshilāk haira. Aja rāshungda Tangkhul Ichumnao akha COVID-19 na kazālaga atam machāla khuithuihaowa kaji pao mashāngasakmana. Tangkhul Ichumnao ithumbingna COVID-19 hi India li ungzanghaira je da kashāwui eina haophokta, asharlāk eina Tangkhul Longna thānda, ithum Tangkhul Coordination Forum on COVID da semra da, semsa da ngahotlaga, Tangkhul katonga zanglaga, chili apex bodies katonga zangda khaleina. TBCA Church wui shong eina, chieina TNBC, Tangkhul Catholic Council, kala SDA la, Tangkhul Theological Association, chieina longnaobing, longphang mati la zang, kala Shanao Long, Meirangla Long, TKS, langmeida Tangkhulli ithumwui NGOs mi katongana theikahaiya, UDCRMS, IFAD da leikasā chi, chila zang, VVD la zang, da ithumna ngarumlaga, katonga hi organization hiyākha leida khalei hi, kachichāshi ngarar kapaiya kazāt maningmana. Hiva ningkha yangkha sālaga, ningrin akhawui alungli, otsak akhawui alungli ngararki kaji kazātna jihaoda, ithum khokkha sālaga hithāda Tangkhul Coordination Forum on COVID da hi form sāphalungra da form sākahai. Chi form sālaga, cho thākha richumnaobing, naongarābing, Tangkhul kānshoklaga metropolitan cities, Delhi, Mumbai, Bangalore, Hyderabad, Chennai, Punjab li, khangatei, teili kayākha leilei athumbingla zākhavai, mangkhavai tangda chotphok haira kaji hi shāhaoda, chila fundraise sāsa da, chila fundraise sāphok. Laga chili chithāda fundraise chi sāphok haosa da kasā chili MLA bingwui fund la lei je jihaoda, ai thākha athumli ngakailaga ithum khokkha sākhavai sāda leilaga MLA na ngateida sāthuihai kamphamra da ngasansa chieina ashi kathum MLA, ishi Tangkhul MLA kathumla ithumna invite sālaga, meeting sālaga, chili ashi kathumnala, ai, Tangkhul katongawui nathum hithāda leilaga ithumna kathāda ngateira khala. Chieina ishiwui fund lei, chila nashili misanghaoga. Nashina operate sākhangai mong eina sāhaolu da operate ithumna chi, ithumli operation sākhavai misanghao. Chieina ithumna chi kachi rumserlaga 40 lakhs li lāng, 44 lakhs shikha. Yaruiwui eina about 14 lakhs shikha ithumna kazipkhui. Eina MLA wui eina ashi kathum avavana lakh 10 va. Da hi kachi rumlaga ithumna 44 lakhs shikha hi kazipkhuihailaga, cho rimeithuida thākha ayarli pamda khaleibing hili mikhavai sāsa da athumli zākhavai mangkhavai maleimana, kazā, kashak kazāwui chothaira kajibingli ithumna athum avavali phone sāvālaga, account number chi pokhuilaga, athum account li direct sangkhami, ha? Chi khiwuivang eina chākha, chetda sāhaokhala laga Tangkhul Long chi TBCA, TNBC da leida khalei, Shanao Long, Meirangla Long da leida khalei, Tangkhul Catholic Council da leida khalei, SDA wui, the apex body leida khalei katong hi sākhanganaowa organization ning. Pheisā chi kathāda shishinhao, khipāli mihao, kajili o, Delhi li kapam katamnao President and Secretary li mihao, athumna ngayarmi kahaina, athumna ngayarmi ka mangayarmi khala chi matheikha, ithum accountable masākha, miwui pheisā chi ithumna shichin phaphapaila, chihaoda horchak horchakta athumli miphalungra da, ithumna khami about 600 shikha, Mumbai li, Bangalore li, Chennai li, ya, Punjab li, West Bengal li, Kolkata li, Hyderabad li, Delhi li pamda khaleibingli, about 600 katamnaobing apply kasābingli, kaikhava apply sālaga, ai, ishāva ishāvā tolop zāya kajibingli mamimana. Kha ishāva ishāvā tolop mazāmana, ina ngalāngphailaga hithāda kapamna, kha hithāda sāhaoda sākhaowa kajibingli mi. Yang, yana kachikathāva kazāt vāsāra jilaga shimkhur kazātla masāpaithu, shimkhur khani kathum pam, chikathā chili ithumna lupā 8000, 8000 hi mi. Kazāt kasābing katongali. Eina aruiwui kashak kazāwui vang mi, aruiwuili 2000 da mi. Da hithāda TCFC na ot sārai. Chiwui tungli, chili langmeida Tangkhul Naga Long hinala kashok kazang chi yang government wui SOP khangachei hila ngachei shang ngacheita, chieina hi masāpaimara, ithum hi athumwui government wui kahāng chimang eina vāakha ithumwuili applicable makasā, ithum vang machukhanā lei. Khiwuivang lalaga 14 days hi institutional quarantine hi pamhailaga chiwui thili, kachichāwui shimli home quarantine kaji chi Tangkhulli masāpaimara. Shimli unghaikha family akhana latrine akha shichinda. Family hina marakli shim mathāda makasābingva family katonga chi ka akhali kapila lei, ka khanili katonga kapila lei. Chithāda ungmanat pamhaiakha ithum vang kasak leihaora. Chaoda hi village li zimiksho 14 thang hi pamphalungra kaji hi Tangkhul Longwui riyanli ordinance da President kala phungvabingna kasak wunshiwui hikathā kasak atamli yarui katongana cooperation milaga ot sāki kaji. Chikathā ot mangā leihairakha, riyan chiwui athishurda ordinance hi, ordinance kaji kakhalat hi khikhala making rules, yang rules semlaga citizen bing katongana mayonphungki kaji. Chili ordinance power lo yang. Chi ordinance power chi leihaoda, chi pangshap chi singlaga, cho, khu kachida, khung kachida, institutional quarantine li 14 thang pamhailaga chiwui thili hanphung chiva direct shimli ungzangpaimara ko, kachichā khuli quarantine shimli semphalungra kaji chi hāngkahaina. Chi pao shokkahaina. Chiwui athishurda aja Tangkhul ngalei khu kachivana hi semserda lei. Hi kasemwui vang eina ara Manipur government la, Manipur yurchāt khangateinala, Tangkhulvāshingna kasā hi mashungmeithuihaira kaji hi athumla phaptāmānhaira. Khiwuivang lalaga 14 days hi kuphailaga test result masamphangmada, shimli unghailaga, shimli ungkahaina naoda positive na da result chi naoda shoknaoda shimli ungzangkahaina kashā. Tangkhulwuili jiakha mi 10 hi Ukhrulli, Lampuili pamlaga, JNV li kala Ukhrulli pamlaga, shimli unghailaga, shimli jiakha ramli unghailaga, ramwui quarantine shim chili pamda leilaga, result shokta positive shokkahai, shokhao, chithāhaoda, hikathā hi hithāda shokkahai eina, khuli mangayaothu chi, khuli maman ngasakthu chi. Village ithumna quarantine, quarantine da sāda khaleiwui, hiwui ningrin, hiwui purpose chi khikhala laga, yaruili maman khavai, community li maman khavai, community katonga apam apai maphākhuila, kachiwui eina khipāna kazā phok, khipāna Iwui mingna Vince Kasar. Arui hili Kamjong Leiyatang Baptist Church li pastor sāda lei. Pastor sā atam hili lockdown sāhaokada i frontline warrior sāda volunteer sālaga zatda khaleina. Kha ithumli guidelines hi mathāda makhalei chiwui vang ithum volunteer sālala ngacheelāk kahai leisai. Kha aja hi, hikathā program singkalaga ithumna mask kathāda shichinra, hand glove kathāda sangra, kala PPE kathāda sangkhuira, khuishokra kaji hi mathālāk eina tamkhuihaira. Chiwui vang kachungkha ningshida lei. Ara ithum sheba sāranli kathāda sālākra khala, athumli, quarantiners bingli ithum sheba kathāda sāra khala kaji mathāmeida sāpaimei khavai knowledge kachungkha samphanglāk haira. Chiwui vang tammi kahaiya ojā ngarā, doctor ngarā saikorali ningkashi kachungkha phongshokda lei. Hikathā hi rimeida ithum thakmeida sāsāsi kaja, ithumnala mapung phāmeida quarantiners bingli mathāmeida sheba sāmihaisāra. Ithum sheba kasāli ngacheelāk eina sākahai kachungkha leida leiya. Khangashar pa maningla khangachee pa hina henmeilaga, kha ajava ithum ngasharmeilaga ringphāmeida sāmira kaji hi hāngngaida leiya. Khiwui vang khala jilaga program hiwui eina ithum mathālāk eina tamkhui kahaiwui vang einana. Tammi kahai ojābing, doctor bing saikorali latluishitda ningkashi phongshokda lei.